Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailingad itinaga na Katrina, manipod probinsya ti Isabela. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Adda anak itinatalged at trabaho iti may sa akumpanya. Makunak anapintas nga agpayso ti panagbiag ko, ngem addalata sapsapulek. Noan niya dayta, isungarod ti inak isalaysay. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Katrina. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Ato'y ti allowance mo para itaalawas, Jennifer, ading ko. Ay, agyaman akmanang, apag iso, adabayadak para iti may sa group project mi. Kumustamat nga ti panagadan mo? Nangato ka di matlaang dagiti grades mo? Wan manang, sapay ko mga rod, tamakastrig kak tumanan iti dean's list. Alakat saya atom ti panagadal mo Tapno mapasamak day tang arapaap mo. Madamag ko man lang manang. Awan ka di pa'y nobyom? Ha? Wano. Ni Manong Jonathan asigod a nobyom pa'y lang ti ay ayatam nga gingga ita. Saan man aday ta ti pagsaritaan ta, Jennifer? Ala, agsagana kakit din. Taaggidan ta na rumwar. Itulod ka nga umuna iti pagadalan nyo sa akto sumrat iti opisina. Good morning, my beautiful BFF. Good morning too. Nasapa ka asimra kita, Loida. When tanagado ti mailipas a report. Amumutan, sa anak ang makatrabaho ijay balay. Tamasapol nga asikaswak ti masakit nga inak. So aday jay, dito'y kulangan nga aramidan dagiti paperworks ko. Amom, nagasat kan ka dagiti dadakkel mo. Gaputa nagsaya at ka nga anak. Totoo yan, BFF. Kanuran siya mata. Nagasat akmat. Gaputa ipatpatid da. Nasingpet kan nagagat ka ngamin. Iso nga awan nga rod ti rason, tapno saan da ka nga ipatag iti kastaunay. Apay ka di ang pinayabandang iti opisina yo, Sir Sam? Gaputad na napatag nga ibagakan ka, Katrina. Anya dayta, sir? Ada ka di parikot iti trabaho? Ada ka di naaramid ko asaan anasayaan? Unay lakit din dayta panagdanag mo. Awan parikot iti trabaho. Kinapudno na mayat ti performance mo dito'y kumpanya. Isungawan nga rutinas ka na pagdanagam. Awan gayam, iso a pinaayaban ka. Gaputa kayat ko asika ti agaten iti seminary di Manila. Ti maangay a seminary di kat para matlang iti pagsayatan ti kumpanya. Sige sir, no day tati ko nayo. Mapanak nga rod iti Manila para iti maangay a seminar. Intun biga ti rabi iti papan mo. Dua kayo kini Loida amapan. Nanang, pumanawa ka. Naskan amapanak iti Manila. Gaputad da maangay a seminar para iti kumpanyami. Ala, kataganandad ka nga rod, anak kaw. Wen nanang. Ni ka di Katrina ti kadwam amapan ije Manila. Wen nanang. Siyak nga rod, nana. Iso nga awan tinas ka na pagdanagan nyo. Gaputa addaak akadwa ni Loida amapan ije Manila. Ngala, agan andad kayo nga rod. BFF, umadanin amang rugi ti seminar. Ngam-apay akaslasaan ka amakaid na. Ha? Madlaw ko nga itaypay ako mitkita ka iti bangir atugam. Apay, asino tikit kita? Loida, mailasin mo ka di ti nakatugaw ijay. Dahil mano, ti ada iti makanawan mo. Ha? Ay sus, BFF. Diyak lakit ti agbidot ni Jonathan Dayjay. Ha? Ay, I smell something good. Kasla makit-kita ko nga. Ngaan niya? Ngagsubli ti sigod aragsak mo. Aksagan ka man. Ni, umadanin amang rugi ti seminar.
Nagbayag mo na ni Lloyda na pa nag-CR. Itay pa nga gururayak di deruar ti conference hall. Sapay kayat kung ti mapan iti restaurant na mabisina kon. Hi, Katrina. Ha? Jonathan? Wen, siyak nga rod. Itay pa'y akayat ko ti umasidagkan ka. Iso na lang tamabahinak. Gaputan nakitak akadwam ti gayem mo. Kasta ka di? Aywan gayam. Nangan ka ka din. No kayat mo, mangantay ti restaurant. Siyak ti makamoy ti gastos. Kano kayat mo, ikuyog mo ti gayem mo. Uray saanan. Nakababain mat. Awan tinas ka na pagbainam. Italang mat nga awisin ka. Iso asapay la ko ma, tapat gam ti awis ko. Sige man langan. I-text kong tulaangan ni Lloyda, ta sumarunon ton iti restaurant apapananta. Amang ano saan tumot lama panday jay, gaputa man nagbabain ngamin. Jacqueline Pagarop, na nga tumatgaya man ti posisyon mo iti kumpanya pagpapaayam ita, Jonathan. Wen, ken saan la aday ta? Nakaipundarak pa yan iti bukod ko abalay. Iso na lang, tadala ta kurang na. Anya day ta? Single pa'y lang aging gaita. Anya? Oh, come on. Kaya't mo asawan? Awan pa'y asawa? Wano girlfriend mo? Awan pa'y. Katrina, pakawanin ako ma. Pakawanin nak. No nasaktan ka, iti desisyon ko. Ideagayan ayat tapay lahat. Kaya't ko lang amin na matungpal ti arapahap ko, idi. Ken amumutan. Awan unay ti panahon tayo ti tunggal maysa. Kaputag padatakit nga rod nga estudyante, idi. Nabayagan day di apanawan, Jonathan. Iso asaanan aday ta ti pagsaritaan ta. Alakit din, mangantan. Saan to na naimas ti nakadasar amakan, no lumami isan. Sana all na lang, friend. Uy, unay mo tanday ta reaksyon mo. Mangagda ka dagiti ka opisinaan ta. Anya ko ma, break time mo. Good, anya pa'y nga itinagsaritaan nyo kini ex mo. Day chay, nagkidaw iti pamakawan, gapo iti naramid na idi kanyak. Maawatak mo't kid iti nagbalin a desisyon na, friend. Tauray siyak. Awan una yan ti panawan ko kankwa na idi, gapo tagad adalakit nga rod. Iso na lang ta. Talaga nasakitanak, friend. Among friend, saan pa'y analadaw ti amin? Mabalin nyo pa'y nga isubli ti sigod nga ayan-ayat yung. Nalakit di ta kayat yung ti makabawi iti tunggal maysa. Ang question, no bilang taagdaton manen kan ni Jonathan, aklonam ka di? Siguro. Anya siguro, no syakti si ka, aklo namon, friend. Itikas na, agbalinan anaragsak ti puso. Ay na, congratulations, Jennifer Ading ko. Nakaturpos ka matlaangan iti kolehyo. Agyaman akmanang Katrina. No saan agapukan ka? Sana ko man nakaturpos. Unay kalakit din ay ha. Awan anyaman na ading ko. Kabsat ka. Isa arumbang laang nga rod at tulungan ka. Kan may sa, iso tibirin kanyak dagiti dadakkel ta idi si bibiyag da paylaan. Iso asigurado anaragsak da ita para iti panagbaligim. Kat ita nakalpasa ko niti panagadal ko. Mangsapul kadagos iti trabaho. Iti kasta, matulungan ka kadagiti gastos si Jay Balay, mana. Friend, papaayaban na ka ni Sir Samuel iti opisina na. Mapan ka kano iti itamat laang. Gaputad da kano nasken nga ibagana ken ka. Anya, tama ng tibagana. Adda nga ta, mistake iti report nga inaramid ko. Si kamot, managdandanag ka na unay. Gapula ang tapapaayaban na ka ni Sir Samuel, adan adagos bidot ang naaramid mo. Ay na, tinasaya at mapangkalaangan iti ayan na. Iti kasta, maamuam no anya at talaga ti ibagana kan ka. Sige nga rod, tamapanak iti ayan ni Sir Samuel.
Pinayaban ka dito'y opisina. Gaputad na kayat ko ngay pakamukin ka, Katrina. Anya ka di dayta, sir? Mapan ako ni di Amerika iti kabitan na panawen. Iso masapul masukatan ti manager iti daytoy akumpanya. Kat gaputa makita ka na pintas ti performance mo iti lasud ti 10 at awen na panagtrabahom ditoy. Sika tinapili ka sumukat kanya kas manager. Ha? Anya? Pudno ka di dayta nga ibagbagayo, sir? Wen, mamatya ka kabailam ti trabaho kas manager. Kat sigurado nga dadapay adumuras da ito'y kumpanya, gaputa na laing ti sumukat kanya. Agyaman na kiti panagtalakyo kan ti kumpanya kanyak, sir. Ikari kasay saya atak pa iti trabaho. Nang runa ita, tamay sa akton a manager. Manang, itay ka pa'y anak katugaw dito'y salas, aday talatan laptop mo ti kasangsangom. Agrelax ka man Ay na, jak masangot ti agrelax ading ko. Ado pa'y dagitinaskan nga ilepas ko. Kasta ka dilatan na kanayon? Trabaho latan ti ininto na ram. 35 ang titawin mo. Nga maging gaita, awan pa'y asawam. Sige ka, mga numaunaan ka pa'y. Ayos laeng, uray no umununa ka makiasawa ading ko. Awan magplano ka makiasawa. Ang amom, no daduma. Pampanunutek, noan niya nga tamot tirik na ti adda asawa ken anak na. O di, mangsapol ka iti agbalin na boyfriend mo. Iti kasta, maamuam ti sungbat dayta sa ludsud mo. Alakit din, agrubwat ka manang. Ilibre ka man iti coffee shop. Masapol na agaliwaksay ka mat. Tapno saan la at trabaho ti aramidam. Oh, aday tanti kapikan cookies nga order mo manang. Agmerienda ka, tama nga no lumamiis pa iti kapem. Agyaman na kiti panangilibrem kanya kading ko. Nabayagan na sa anak-anak na pan dito a coffee shop. Ngam, naimas lata ti kapeda dito eh. Hi, Katrina. Jonathan, ada ka dito eh? Wen, kasangsangpat ko iti kalman. Awin kayam. Daytoy ka din ni Jennifer, kabsat mo? Wen manong, siyak daytoy. Mabit lang manong. Ada ka din asawam, wano kaayan-ayat mo. Tanoawan pa'y, mabalin niyo ti agsinobyan ka ni Manang Katrina. Tanan ka man dita, Jennifer. Apay, awan matdakas na no bilang Manang. Ha? Aklunam nga minan. Aging ga ita, ni Manong Jonathan pa'y lang ti adda dita pusom. Iso asaan mo ama aramid ti agayat iti sabali. Jennifer! Aday ta, Katrina. Addatan dito'y balay yun. Agyaman na kiti panang itulod mo kanyak, Jonathan. Naisturbo kan sapayan, gapo kanyak. Awan na nyaman na oray maisturbo ak. Basta para kan ka. Katrina. Pinatpatang matan ti imak. Ay ayatan ka pa'y lang aging gaita. Sana nagbaliw day tarik na ken ka. Kat ikarik. No ikanak iti may kadwa agundaway. Di kanton pulos panawan. Kayat ko la maamuan. No adapay la panagayat mo kanyak. Wen, aging kaita. Ay ayatan ka paylaang, Jonathan. Sipod nag-break ta, idagad adal ta paylaang. Saan akon anak kinob-nobyo apulos. Gaputa, namnamaak nga agkita tapay. No kasta nga rod, agkalaysatan iti kabitan na panawan. Iti kasta, makapagdenatan iti agnanayon. What? Agkalaysa kayon kini Jonathan ko ng friend. Wen friend, amom, nakaragrag sakak.
Gaputa dimtang dayti agundaway para kada kami ka ni Jonathan. Oh, I'm so happy for you, friend. Sige, siya kung ti makaamo iti mang make-up kan ka. Kan siya matan ti mang bayad. Gift ko na yon sa'yo, friend. Agyaman ak, friend. Awisom tumutan ni nanang mo, Tapno makitak mat. Nabayag nga minan asa anak-anak kapasyar iti balayo. O sige, ibagat to kin ni nanang adumar ay iti kalaysam, friend. Manang, inton bigatan ti kalaysam. Kalpasan na. Eja iton balay da manong Jonathan ti pagnaadam. Awan tumatan ti kadwak dito'y balay. San abale, tadamat dagiti dua ababaunan akadwa, maading ko. Si kanton ti makaamo dito'y balay, ha? Di ka agdanag, umayak tulat ta akanayon. Itapay lang, kablaawan kayon kini Manong Jonathan. Manang, kunaklakit din no agbakbakit ka na balasang. Naimbaglangan ta nagsubli ni Manong Jonathan. Wen nga rod, jak mailadawan ti kinaragsak ko. Gaputan na uray ko day ti agundaway. Kat kas iti kanayon nga ibagbaga kanyak day di mamakan papa. Agbalinak kano anasaya at nga asawa. Kan ina, dagiti agbalinto nga anak mi kan ni Jonathan. Nagkalaysa kami nga rod kini Jonathan, Mr. Lonely. Kat ita, addaan kami iti anak. Nagtultuloy latta ti panagtrabaho kas manager iti kumpanya a pagpapaayak. Timet kabsat ko, addameten bukod na a pamilya. Tuy pagayam mo, Katrina. Katrina, pagayam ko, agyaman iti panangibinglay mo iti pakasaritaam. Maragsakanak para kada kayo kini Jonathan. Ket sapay lakuma, tagtultuloy latta tinasayaat ken naragsak a pamilyayo. Kan kastameten ti trabaho yo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailinged iti tinaga na Katrina, manipod probinsya ti Isabela. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Deya Yap. Kan iti matdireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kan daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.